Lah, yang akan saya nyatakan sanèka. Qur'an bhender. Nabi Muhammad benar-benar dari Allah. Mè' èpangghi mempunyai perkara yang perkara ini tidak bisa dilakukan orang lain. Ponapa? Nebbhâk. Mangkana mon salaèn Kanjeng Nabi, nebbhâk nèka pastè lopot. Ta' bisa. Mon teppa', kèng kateppa'an. Bân kaulâ ajunan ta' ollè nebbhâk parkara sè bhâkal dâteng nèka. Mangkana èdhâbuwâghi bi' Kanjeng Nabi, "Man ata kahinan faqad kafara bima unzila ala Muhammad." Mon bâdâ orèng dâteng dâ' ka dhukon, fasa'alahu. Mon bâdâ orèng dâteng dâ' ka dhukon, pas atanya, èjâwâb, pas parcajâ, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, maka orèng ka'dinto ampon kafir dâ' ka parkara sè ètoronnaghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Artèna ta' parcajâ ka aghâma. Mè' saka'dinto. Yang pertama, tadâ' orèng sè bisa nebbhâk dâ' ka zaman sè bhâkal dâteng. Sapora, sè èmaksod dhukon nèka bânnè dhukon ro'-kantowan kassa', Ka'. Mon ghulâ bân sampèyan, karna sanèka Madhurâ nèka dhukon nèka bânnya'. Tokang pècetta ana', dhukon, dhukon kandhu' nyamana. Kan ghi? Tokang pècet, dhukon, dhukonna tolang. Tapi dhukon pècet. Dhâddhi bânnè kassa' sè maksod hadis nèka. Dhukon pasèra sè ta' èparèngaghi entarè? Dhukon sè ajhellassaghi parkara sè bhâkal dâteng. Pèhè tèngghu. Ka', bân ghulâ atokar tho' bân nè'-binè'. Anapa ghi? Ini ghutana ngalè. Oh iyâ, korang loros ghâris rè, Lè', ding kakè. Arè ghu'-lagghu'. Nyamana binèna sapa, kakè? Siti. Ah. Siti jâ naghin obâ situ. Arè budiyân mon ta' èobâ, sè binè' rè ghu'-lagghu', Lè', ah. Nèka sè ta' ollè. Dhâddhi ajhellassaghi parkara sè bhâkal dâteng nèka sè ta' kèngèng. Nèka pastè lècèk nèka, pastè nakal. Mon salaèn Kanjeng Nabi pagghun nakal nèka. Dhâddhi mon salaèn Kanjeng Nabi akantha sè bhâkal dâteng, ta' osa parcajâ sampèyan. Mon parcajâ, pastè kalèro. Kèra-kèra ghân mangkèn nèka ghulâ termasuk penceramah yang tidak punya modal. Andi' mobil nèka anyar. Karna lambâ' ghulâ bânnè ngangghuy Avanza, ngangghuy mobil Jupiter. Ke mana-mana sampai ke Ketapang, sampai sekitar perjalanan 30 kiloan, itu pakai sepeda motor. Ma' ngangghuy sepeda motor, pola kèng zuhud, ta' andi' mobil. Mangkèn, alhamdulillah, kredit. Abâca ghellâ' mon ta' nyombhângan. Ya, akhirnya èberri'in palappa kadhi ghellâ' kassa' pas panas. Enga' apa sè nyama Kholil ya? Enga' kan sanèka ghi. Akhirnya panongghâ bâdâ sè ngoca' è budhi, "Eh, nè' kènè'." Bâ, jhâ' jhelling bâddhâna. Arè nè' kènè' bâddhâna, Bu. On essena. Tapi semoga, Bapak Ibu hadirin, mellè tajin ka Pasar Lenteng. Bâdâ bhelling rèngkessaghi. Kholil Yasin lakar ta' patè ghântheng, kèng mon èling-jhelling ta' nobugin nè, kèna. Cocok èko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق الله العظيم، أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, secara khusus guru bhâdhân kaulâ sareng guru ajunan, ajunan sè molja Kiai Mahmudi Zain, pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Tarbiyatus Shalihin, beserta seluruh jajaran majelis keluarga, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ hormati. Guru bhâdhân kaulâ sareng guru ajunan, ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Basit Faqih. Beliau pengasuh Pondok Pesantren Al-Faqih Sumber Nyamplong. Sè jhughân pada kesempatan malam hari ini beliau hadir di tengah-tengah kaulâ ajunan. Bhâdhân kaulâ hormati, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Abdul Aziz bân sadhâjâ jajaran para alim, guru-guru ngajhi sè hadir kesempatan mangkèn tanpa terkecuali, bân nyo'on sapora, bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut satu per satu karena bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi rasa ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' sadhâjâna. Bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân insyaallah sadhâjâna èmolja'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo. Secara istimewa pemangku desa setempat yang pada kesempatan malam hari ini beliau juga hadir di tengah-tengah kita, Yang Mulia Bapak Zainal Misduki beserta seluruh jajaran aparatur desa, bân sadhâjâ para seppo tanpa terkecuali, wali santriwan, wali santriwati, wali siswa, wali siswi, wali morèd sè hadir kesempatan mangkèn bân sadhâjâ muhibbin dan simpatisan. Alhamdulillah, kalabân kabâdâ'ân jembhâr ta' kasarengngan kalabân ojhân acara malem mangkèn, kalabân kabâdâ'ân sehat bhâdhân, kaulâ bân ajunan ètakdir sareng Allah alèngghi è ka'dinto tempat dalam rangka haflatul imtihan, haflah perkumpulan al-imtihan, ujian. Mè' èkoca' perkompolna ujian, karena setiap akhir taon pottrana ajunan sè bâdâ è ka'dinto, ka'dinto ètes, èuji untuk mengetahui kemampuan. Salastarè èuji, diketahui siapa yang berhak untuk naik kelas atau yang tetap harus melanjutkan pelajaran sebelumnya. Sè naik kelas, kelas sè anyar kancana laju. Sè ta' naik kelas, alhamdulillah, kellassa laju kèng kancana anyar. Sè ka'emma sè saè, padâ saè. Yang naik kelas dapat ilmu baru, dapat teman, enjâ' kancana laju, Pak. Kellassa sè anyar. Ilmunya dapat ilmu tambahan. Yang tidak naik kelas bagus, ilmuna sajân mantep, èli-bâli tho'. Abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani. 4 taon ta' obâ èbâca tho'. Apal di luar kepala. Sè ongghâ tho', kaloppaè rowa. Mangkana mon bisa pottrana sampèyan ghân 4 taon jhâ' paongghâ kellas kaè. Ajiyâ. Wah, kalowar jenggu' èko. Wèrè kèng ghulâ nyagu ta' ongghâ kellas bâlâmbâ. Bapak Ibu hadirin, akhèrra perkompolan ka'dinto ènyamaè perkompolan ujian karna asyukkurin ujianna pottra-pottrana ajunan sekaligus anyo'onnaghi èlmo sè èkaollè bi' pottrana ajunan. Samoghâ èlmona barokah bân manfaat. Amin. Amin, Allahumma. Akhèrra pas marabu ajunan, marabu wali murid. Yang aslinya acara nèka bukan acaranya lembaga. Èngghi. Dhâddhi mangkèn nèka acara bânnè acarana Kè Zain, èngghi. Bukan, acarana ajunan. Mè' èsabâ' kanto, mon è dâlemma ajunan ta' ollè asakola, ikhtibar bân malem lè-ngallè. Akhèrra, Sombhângan saos, papolong kanto cokop sakalèyan. Akhèrra ajunan nyombhâng, sè ta' andi', sè andi' nyombhâng, sè ta' andi' nyombhâng. Mon kapan ta' andi' ta' nyombhâng, ta' andi' kabbhi. Akhèrra pas hadir, kèng makè ta' aberri' pèssè ghân hadir nèka ampon nyombhâng. Nyombhâng matadâ' berkat, ya. Akhèrra èparabu ajunan marabu Kèyaè Abdul Basit. Alhamdulillah, dhân ghulâ ècapo' undangan kèya. Kalau Kiai Abdul Basit semuanya sudah tahu siapa beliau dan siapa Kiai Fakih yang ada kaitannya dengan kitab Tarjuman di Pamekasan, ngghi. Mangkana kalau sudah maklum, apa? Ta' usah dipromosikan, ta' usah sponsor. Kholil Yasin, adâ' rèng tao. Èkabâlâ ka adâ' ghellâ'. Harus husnus surah. Nèka. Husnus napa? Sirah. Napa polè? Husnus sirah. Penceramah itu harus tampan, harus punya rekam jejak yang bagus. Mobilla kodhu ghântheng, kèr-pèkkèr, ya Allah, sè duwâ' ta' andi' karo mobil tok sè ghântheng ghulâ. Kèr-pèkkèr ghân mangkèn dhân ghulâ termasuk penceramah yang tidak punya modal. Andi' mobil nèka anyar. Karena lambâ' ghulâ bânnè ngangghuy Avanza, ngangghuy mobil Jupiter. Ke mana-mana sampai ke Ketapang, sampai sekitar perjalanan 30 kiloan, itu pakai sepeda motor. Ma' ngangghuy sepeda motor, pola kèng zuhud, ta' andi' mobil. Mangkèn, alhamdulillah, kredit. Abâca ghellâ' mon ta' nyombhânga. Ya, akhèrra èberri'in palappa kadhi ghellâ' ka seppah panas. Enga' apa sè nyama Kholil ya? Enga' kan sanèka ghi. Akhèrra panongghâ bâdâ sè ngoca' è budi, "Eh, nè'-kènè'." Bâ, jhâ' jhelling bâddhâna. Arè nè'-kènè' bâddhâna, Bu. On essèna. Tapè samoghâ, Bapak Ibu hadirin, meskipun Kholil Yasin aslina ta' andi' èlmo, samoghâ sè èpadâpa'a dhâggi' ta' kalèro, bân bisa'a ngen-angen, bân bisa'a èamallaghi. Amin. Allahumma. Bhunten, asli ta' andi' èlmo, ghulâ ta' andi' èlmo. Bhunten, ghulâ bânnè pottrana kèyaè, bânnè, bhunten. Kèng orèng ta' parcajâ, mon ghulâ kabâlâ ana' orèng tanè, polana mowana nga' Habib nèka dhâddhi. Mellè tajin ka Pasar Lenteng. Bâdâ bellèng rèngkessaghi. Kholil Yasin lakar ta' patè ghântheng, kèng mon èling-jhelling ta' nobughi nè, kèna. Cocok èko. Pon. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Allah punya kitab namanya, punya utusan namanya Rasul. Kedua-duanya ini harus punya bukti bahwa Al-Qur'an lakar dhâbuna Ghustè Allah. Nabi Muhammad harus punya bukti bahwa Kanjeng Nabi lakar ongghu utusan bânnè kèng abâi-ghâbâi. Kalau tidak punya bukti yang bisa dipercaya, maka nanti akan bermunculan Qur'an-Qur'an sè laèn ngako dhâbuna Allah. Kalau Nabi Muhammad tidak punya bukti bahwa dia benar-benar utusan Allah, akan bermunculan orang-orang yang mengaku nabi. Apa-napa? Karena ngako nabi èmoljâ'aghi, èciom astana, èhormat, èsebbhut asmana. Buktèna tadâ'. Akhirnya, Al-Qur'an harus punya bukti kalau ini firman Allah. Nabi Muhammad harus punya bukti kalau ini utusan Allah. Yang dalam bahasa Arab disebut sebagai i'jaz, melemahkan orang lain karena tidak bisa melakukan hal yang serupa dengan apa yang dimiliki Al-Qur'an, malemma, maapes ka sè laèn karena ta' andi' kakowadhân sè èkaandi' Al-Qur'an, bân ta' andi' kakowadhân sè èkaandi' sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ponapa i'jaz atau buktè atau kehebatan Al-Qur'an yang tidak bisa dimiliki oleh orang, oleh kitab-kitab yang lain? Bâcaan nèka bânnya', Ka'. Malah sajân mangkèn buku nèka, abuh, miliaran. Andaikan ada tiga buku yang mengaku ini juga firman Allah, maka perlu bukti. Kalau tidak ada bukti, bu, tidak bisa. Mon pas tadâ' buktèna ngako ètarèma, sadhâjâ ngako dhâbuna Allah. Akhirnya Qur'an harus punya bukti. Yang pertama, lambâ' ghulâ bân sampèyan ketika ngajhi, bâdâ nadhoman sè ka'dinto. Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu. Bâdâ napa tadâ'? Qur'an itu adalah kalam qadim yang ciri-ciri pertama, la yumallu sama'uhu, sè mèreng pasèra'a saos ka Al-Qur'an ka'dinto ta' kèra toman bhusen. Jangankan Al-Qur'an dibaca tiap sore, satu ayat dili-bali, èli-bali maksudnya. Sèttong ayat saos èli-bali. Seperti kita baca Yasin Fadilah. Yasin Fadilah kita kalau baca, pasti bacaanna èli-bali lagi. Salamun qaulan mir rabbir rahim. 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 Sèttong ayat èli-bali ros-terrosan, kèng sè mèrengngaghi sajân lebur, sajân senneng, ta' bhusen sama sakalè. Itu cuma Qur'an. Selain Qur'an ta' bisa, Ka'. Jelas, ènggi? Paham? Apalagi i'jaznya Al-Qur'an, bahwa Al-Qur'an ka'dinto merupakan kalam yang firman Allah sè ta' èkaandi' sareng sè laèn. Pada awal mola Al-Qur'an ka'dinto rabu, Al-Qur'an ka'dinto menandingi semua kalimat syair yang ada di Mekkah, sehingga tadâ' satu sastra pun, tadâ' satu syair pun yang mampu mengalahkan kebaikan, keindahan sastra dan lantunan Al-Qur'an. Makanya surat-surat Makkiyah nèka dâ'-pandâ'. Apa-napa mè' dâ'-pandâ'? Karena memang untuk menyaingi syair-syair yang pada zamannya è Mekkah bâkto ka'dinto, orèng sè palèng hebat sè ahli syair. Akhirnya Qur'an datang untuk menjatuhkan nilai-nilai syair, bahwa tidak ada satu syair pun terindah yang mampu mengalahkan syairnya Al-Qur'an. Makanya dâ'-adâ' kan bâdâ syairnya Al-Qur'an ka'dinto. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Nas, nas, kabbhi kan sanèka syair ta' ghi. Syair nèka kan paladhin budina A, A kabbhi, kalau B, B semua. Dan itu Al-Qur'an. Dan ketika ada syair lain yang mau menandingi Al-Qur'an, tadâ' satu kalam syair pun yang mampu menyaingi keindahan Al-Qur'an. Dua pon. Sè nomer tello', nah, nèka yang akan menjadi pembahasan dân kaulâ. Al-Qur'an punya kehebatan, yang kehebatan ka'dinto tidak bisa dimiliki oleh bacaan-bacaan lain, tidak bisa dimiliki oleh kitab-kitab lain, yang keistimewaan ka'dinto padâ bân keistimewaan sè èkaandi' sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, sè tadâ' orèng laèn andi' kalabân keistimewaan ka'dinto. Ponapa? Al-Qur'an dan Nabi Muhammad bisa tahu alam kejadian yang sudah terjadi, parkara sè terjadi mangkèn bân parkara sè bhâkal terjadi è zaman sè bhâkal dâteng. Qur'an, Kanjeng Nabi, onèng kejadian lambâ', onèng kejadian mangkèn, bân onèng kejadian sè bhâkal dâteng. Salaèn Al-Qur'an bân Kanjeng Nabi, adâ' orèng sè bisa onèng ka parkara sè bhâkal dâteng. Zaman lambâ', tokang jhâng bâdâ catatan sejarah. Zaman mangkèn, tokang karna èlèbâdhi. Sè bhâkal dâteng, adâ' onèng. Kanjeng Nabi bân Al-Qur'an onèng kejadian sè bhâkal dâteng. Buku laèn tadâ' onèng. Semua yang lain tidak tahu kecuali Qur'an yang tahu bahwa sè bhâkal dâteng akan terjadi apa. Sè laèn ta' bisa, Ka'. Mangkana masalah ka'dinto bisa dibuktikan bahwa Al-Qur'an lakar dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi lakar utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa? Qur'an onèng ka parkara sè bhâkal dâteng. Kanjeng Nabi onèng parkara sè bhâkal dâteng. Sementara laèn Al-Qur'an bân Kanjeng Nabi tadâ' sè bisa nebbhâk ka parkara sè bhâkal. Saya buktikan. Mana buktinya Al-Qur'an tahu yang akan datang? Contoh, Allah dawuh dalam Al-Qur'an, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Celaka Abu Lahab. Di lanjutan ayatnya, Abu Lahab dengan istrinya akan masuk nerakanya Allah. Ayat ka'dinto èpatoron, Bapak Ibu hadirin, Abu Lahab ghi' odi'. Abu Lahab ghi' odi' bi' Allah la èkabâlâ, Abu Lahab ghu'-lagghu' bhâkal maso' naraka. Andaikan Qur'an nèka bânnè dâri Allah, tantona Abu Lahab bisa nyengghâk, "Eh, mon Qur'an jâ bhendher, koca' engko' maso' naraka, berarti engko' kafir. Bi' ko' èobâ, engko' Islam bhâi ma' lè Qur'an lopot." Seharusnya bisa seperti itu. Cengngeng napa kèng ngartè napa kèng bingung sampèyan? Jhâ' ngeng-cengngeng sanèka, nalo' teman nemmo orèng ghântheng dâ' remma. Allahumma sholli ala Muhammad. Qur'an noronnaghi penjelasan Abu Lahab bhâkal calaka maso' naraka. Abu Lahab ghi' odi'. Mon Abu Lahab la sèdhâ Qur'an ngabâlâ maso' naraka kan ghâmpang. Matèna lakar la matè kafir. Orèngnga ghi' odi', Ka'. Bisa saja jhâ' sakènga bânnè dâri Allah ayat nèka. Bisa saja Abu Lahab aobâ maso' Islam ma' lè Qur'an nèka kalèro. Èngghi napa èngghi? Seharusnya Abu Lahab mèkkèr, "Apa? Qur'an ngoca' engko' bhâkal maso' naraka. Èobâ bi' ko' ma' lè Qur'an lopot, engko' maso' Islam bâlâ maso' sowarghâ." Kan Qur'anna kalèro. Ta' bisa. Apa napa? Allah tahu dengan apa yang terjadi di zaman yang akan datang. Ponapa polè? "Ghulibatir Rum." Bhâkal èpakala Romawi. Itu masih belum dikalahkan. Ayat ampon toron kaadâ'. Terjadi? Terjadi, Ka'. Mon bânnè Qur'an, ta' bisa nebbhâk sè bhâkal dâteng nè. Pastè lopot. Qur'an, setiap menyebut kejadian yang akan datang, sadhâjâna ka'dinto bisa èbuktèyaghi. Contoh, dalam ilmu sains, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto adhâbu, "Wasyamsu tajri li mustaqarrin laha, dzalika taqdirul azizil alim." Wasyamsu tajri, arè ka'dinto ajhâlân, li mustaqarrin laha, è ka'andi' tempat jhâlânna arè. Amerika pada tahun 80-an sampai tahun 90 ka'dinto melakukan penelitian. Amerika tidak setuju dengan ayat "Wasyamsu tajri", matahari berputar. Ca'èpon Amerika, matahari ka'dinto enten neng-enneng ta' apoter, sè apoter ka'dinto bhumè. Sehingga terjadi siang malam itu adalah karena bumi yang berputar, matahari bhunten ta' apoter. Pada tahun sekitar 1991, Amerika mencabut pernyataannya dan mengakui salah dalam penelitian. Ternyata arè ka'dinto ajhâlân. Mon bânnè Qur'an, ta' bisa, Ka'. Sains tidak bisa melawan Al-Qur'an. Allah tahu akan ada mobil Avanza, tokang. Èngghi. Loh, Qur'an ka'dinto molaè ètoronnaghi sampè' arè kiamat. Mon è dhâlem Qur'an ka'dinto ta' èbahas bhârâng sè bâdâ mangkèn, berarti Qur'an ta' cocok bân zaman mangkèn. Mangkana Qur'an ka'dinto, napa sè bâdâ mangkèn, è Qur'an nèka ampon bâdâ meskipun ètoronnaghi lambâ'. Pajero, bâdâ ayaddhâ, Ka'. Innova, bâdâ. Èkèng mon sampèyan, bah, nyarè ayat, "Alladzina yarkabunal Feroza wal Innova wal Avanza," ya tadâ'. Mon langsung nyarè bâcaan sanèka, tadâ'. Arapa? Karna mon Allah nyebbhut Innova bân Avanza, bi' sampèyan dhâggi' kan bisa èpalaèn dhâggi'. Tidak menyebut seperti itu, tapi Allah dalam Al-Qur'an menyatakan, "Al-hamira wal bighala litarkabuha wa zinah, wa yakhluqu ma la ta'lamun." Allah aghâbây onta lambâ', Allah aghâbây himar lambâ', Allah aghâbây jhârân, litarkabuha wa zinah. Tojjhuwânna napa bâdâ jhârân bâdâ onta? Litarkabu, ma'lè sampèyan nompa' dâ' ka jhârân, wa zinah, bân ma'lè èghâbây parkara hiasan. Pas èterrossaghi, "Wa yakhluqu ma la ta'lamun." Wa yakhluqu, bân Allah bhâkal aghâbây budiyân. Ma dâ' katompa'an, la ta'lamun, sè sampèyan ta' onèng orèng Mekkah. Lambâ' ayaddhâ sè èghâbâlâ. Allah ghâbây jhârân onta ma'lè ètompa'. "Wa yakhluqu ma la ta'lamun," bân budiyân Allah bhâkal aghâbây parkara sè sampèyan nèka mangkèn ta' onèng. Bâdâ kendaraan sè rèng Mekkah lambâ' ta' onèng. Apa itu? Ya Feroza jiyâ. Avanza, Fortuner, Pajero. Kenapa kok pakai "wa yakhluqu"? Padahal biasanya Allah menggunakan khalaqa. Tahqiqul wuqu'. Biasana Allah nèka aghâbây parkara sè ta' mungkin gagal nèka menggunakan khalaqa. Meskipun yang akan datang. Kok pakai yakhluqu? Ma'lè kaulâ bân ajunan nèka mèkkèr bahwa yakhluqu sè èghâbâyâ nèka budiyân, bânnè lambâ', mangkèn nèka lho. Nèka Qur'an, mon laèn Qur'an ta' bisa nebbhâk sè. Bânnè nebbhâk mon Qur'an nèka ajellassaghi. Èngghi napa èngghi? Pon, nèka Qur'an. Abu Lahab sampè' mangkèn menjadi bukti bahwa Al-Qur'an ta' kalèro. Pasèra polè? Fir'aun. Onèng Fir'aun? Ka Fir'aun ta' onèng? Oh, iyâ padâ èngghi. Wih, jhâ' bârengngana Messer, Ka'. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية. Allah sè adhâbu, Fir'aun ketika ta' endâ' èajhâk, akhèrra takellem è tasè'. Akhèrra, kadhi napa dhâbuna Allah? Arè satèya, "Nunajjika bibadanika," bhâdhânna kakè bi' engko' èpasalametta. "Litakuna liman khalfaka ayah." Ma'lè ka orèng samarèna Fir'aun bân samarèna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad dhâddhi ngen-kangen. Artèna, Allah ajellassaghi bahwa Fir'aun ka'dinto sampè' arè kèyamat jasadda ta' kèra ancor. Sampè' mangkèn ta' ancor. Qur'an sè toron ollè 1400 taon. Jasadda sampè' mangkèn ta' ancor ongghu. Bi' Allah èkabâlâ, Fir'aun jâ ta' kèra ancor, èpasalamet bhâdhânna ma'lè dhâddhi ngen-ngangen ka orèng budiyân. Ka orèng budiyân, sampè' mangkèn bhâdhânna ta' ancor. Kok bisa menyatakan Qur'an bahwa bhâdhânna Fir'aun ta' ancor? Allah yang menyatakan. Mangkana ta' kèra ancor bhâdhânna Fir'aun maghi bilâ, Ka'. Mon ta' parcajâ, la ngoddi sampèyan. Enjâ' bi' ko' èpakalèrowa. Fir'aun jâ bi' ko' èpaancora. Entarè bi' sampèyan ebbom ka' kassa. Insyaallah sampèyan sè ancor. Apa napa? Yâ, èngghi jhâ' museum. Èngghi napa èngghi? Jhâ' rèng nyeddhi ngalèka ta' bisa bâdâ kacana. Ca'èpon padâ kèng ngèdhing berta. Enga' sèng cè' tokang bâdâ kacana. Iyâ kan la gaya, Ka', molaè dâ' iyâ, Ka', enga' sèng tokang ongghu. Padahal padâ kèng tao videona kèya. Allah sè adhâbu nèka. Mangkana ta' kèra lopot. Apa napa sè adhâbu Allah? Inilah bukti Al-Qur'an ta' mungkin ghâbâyân. Apa napa? Sadhâjâ dhâbuna Al-Qur'an terkait masa yang akan datang, sadhâjâ ka'dinto èbuktèyaghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Polè, Allah adhâbu, "Innallaha indahu ilmus sa'ati wa yunazzilul ghaits wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." "Innallaha indahu ilmus sa'ah." Allah sè onèng èlmona kèyamat. È ayat laèn, "Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dzikraha ila rabbika muntahaha. Innama anta mundziru man yakhsyaha ka'annahum yauma yarawnaha lam yalbatsu illa 'asyiyyatan aw duhaha." Dhâbuna Ghustè, mon bâdâ tanya kèyamat, ta' osa jâwâb, kèyamat sè onèng Ghustè. Wa matowa mamalorèn pas ngabâlâ kèyamat 2012. Kèyamat burung mamalorènna tompes. Ngghi. Jhâ' cem-macem. Allah la adhâbu, mon kèyamat jhâ' jâwâb. Kanjeng Nabi nè èpakon jhâ' ajâwâb masalah kèyamat, jhâ' terrangaghi masalah bâktona kèyamat. Mamalorèn pas ngabâlâ, 2012 akan terjadi kiamat. Abbhuy Madhurâ pas bâdâ laguna. Rammè ro' ta' berita, è kampong bân dhisa, kiamat la para' orèng sossa. Ca'na rèng Amerika bhâkal bâdâ gempa, 2012 langngè' dumpa. Kaulâ ngèdingngaghi laguna haram tako' ongghu, mè' tako' ghi' ta' abinè. Mangkèn pan ngèding lagu nèka kaulâ haram terro abinèya polè. Ayo, pola andi' alè omor 20 taon. 2020 èkabâlâ kiamat polè ri'-bâri'. Ta' ènggi? Akan ada dukhon tanggal 15 Ramadan nèko. Akan ada lindu. Lèndhu maksudnya. Aduh, 2020. Pasa'an orèng tako' kabbhi compo', Ka', malem Jum'at, polana koca' bâdâ lèndhu. Ghulâ dâteng pangajiân. È Bhângkalan bânnya' orèng tèdung è lowar roma. Tako' bâdâ lèndhu, tako' bâdâ gempa, tako' parempa' romana. Ghulâ sè rèng malem Jum'at, padung è lowar, dung è dâlem, lèndhu dhibi' sampè' ghi' la. Bânnè kèng nantang kiamat ghulâ, kèng mon manossa sè ngabâlâ kiamat, pastè kalèro. Apa-napa? Allah sè adhâbu. Jelas ènggi? Nèka Qur'an, Ka', nèka Qur'an. Ta' bisa ètabâr nèka, pon. Mangkana ta' osa. Ya, Kanjeng Nabi saos ta' èparèngaghi ajâwâb masalah kiamat. Andaikan kiamat itu bisa dibocorkan waktunya, tentona Ghustè Kanjeng Nabi aghâbây kalender, Ka', ènggi. Ongghuwân. Dhâddhi, mon Kanjeng Nabi saos ta' nyerrassaghi, empon mon karo ghulâ bi' sampèyan neng-enneng. Ngghi. Pon. Mari kita dâpa' ka pembahasanna, Ka', ghi' muqaddimana nèka. Mellè sajjhâm, la. Satengnga jhâm. Ollè 5 mennit. Mon jhâm matè jhâ' ghibâ ka pangajiân. Mellèaghi baterè ghâllu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Begitu juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mè' èpangghi jhâ' Nabbhi bân Rasul. Bu, kalau keistimewaan Nabi Muhammad punya hal yang aneh, tokang sèhèr nèka bisa aneh. Mon orèng awam kan ta' onèng sè kamma sè mukjizat, sè kamma sè sèhèr. Ada satu hal yang dimiliki Rasulullah yang tidak bisa dimiliki oleh tukang sihir yang lain. Ponapa? Kanjeng Nabi ka'dinto bisa anyata'aghi parkara sè bhâkal dâteng padâ bân Al-Qur'an, sementara sè laèn ta' bisa nebbhâk, ta' bisa ajellassaghi parkara sè bhâkal dâteng. Kanjeng Nabi bisa. Mè' èpangghi jhâ' bhendher Ghustè Kanjeng Nabi. Sè èjellassaghi bi' Kanjeng Nabi lambâ' nèka teppa' kabbhi, Ka'. Bilâ? Samangkèn. Coba, kalau kita gak percaya. Dulu Rasul pernah dâbu saka'dinto, "Sinfani min ahlin nar lam arahuma." Bâdâ duwâ' essèna naraka. Budiyân, budiyân. "Lam arahuma." Kèng satèya engko' ghi' ta' ngatèla'. Sè bâdâ'â ghu'-lagghu' taon 2020. Nebbhâk ta' nebbhâk sè bhâkal dâteng, Kanjeng Nabi? Bânnè nebbhâk, ajellassaghi sè bhâkal dâteng. Engko' jâ nemmo essèna naraka jâ bâdâ duwâ', satèya ghi' tadâ'. Budiyân sè bhâkal bâdâ. Pasèra, ya Rasul? "Nisa'un kasiyatun ariyat." Rèng binè' akalambhiyân kèng padâ bân sè abâng. Bâdâ napa tadâ', Kang? Zamanna Kanjeng Nabi tadâ', Ka'. Kanjeng Nabi ta' onèng nèka. Mangkèn, bâdâ. Bâdâ kalambhi naradhâng. Kalambhiyân kèng sè è dâlem paddhâng. Bâdâ ta' naradhâng. Kèng entè' ghâllu. Ta' naradhâng kèng kettat ngangghuy lèjing, Ka'. Alèjingan bâriyâ ka pasar, sè ngangghuy bakso malempo. Lebur enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Ya Allah, teppa' ka ghulâ sè lèbât haram kèr-pèkkèran. Èjhelling haram, nondhu' èman. Nèka ta' bisa, nèka pagghun kodhu bâdâ nèka. Dhâddhi mon sampèyan pas adhâbu, "Enjâ' dâ' remma mè' pas bâdâ rèng binè' ngangghuy kalambhi kettat, bâdâ rèng binè' ngangghuy kalambhi dhâng-naradhâng." Kodhu bâdâ, Kanjeng Nabi ampon ajellassaghi. Rèng binè' nèka zamanna Kanjeng Nabi tadâ' sè bâdâ neng akhèr zaman. Dhâddhi, mangkèn nèka pembuktian bâ' Kanjeng Nabi nèka rasul ongghu. Ta' osa jellassaghi, Ka'. Mon sè andi' akal pastè yakin. Apa-napa sè èdhâbuwâghi Kanjeng Nabi ka'dinto mangkèn ampon dâpa', mangkèn ka'dinto ampon jellas è adâ' panèngalla kaulâ ajunan sadhâjâ. Mè' bâdâ du'-toddu' ngapaè, Tisun? Pon, paham ènggi? Jelas? Lah, yang akan saya nyatakan sanèka. Qur'an, bhender. Nabi Muhammad benar-benar dari Allah. Mè' èpangghi mempunyai perkara yang perkara ini tidak bisa dilakukan orang lain. Ponapa? Nebbhâk. Mangkana mon salaèn Kanjeng Nabi, nebbhâk nèka pastè lopot. Ta' bisa. Mon teppa', kèng kateppa'an. Bân kaulâ ajunan ta' ollè nebbhâk parkara sè bhâkal dâteng nèka. Mangkana èdhâbuwâghi bi' Kanjeng Nabi, "Man ata kahinan faqad kafara bima unzila ala Muhammad." Mon bâdâ orèng dâteng dâ' ka dhukon, fasa'alahu. Mon bâdâ orèng dâteng dâ' ka dhukon, pas atanya, èjâwâb pas parcajâ, "Faqad kafara bima unzila ala Muhammad," maka orèng ka'dinto ampon kafir dâ' ka parkara sè ètoronnaghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Artèna ta' parcajâ ka aghâma. Mè' saka'dinto. Yang pertama, tadâ' orèng sè bisa nebbhâk dâ' ka zaman sè bhâkal dâteng. Sapora, sè èmaksod dhukon nèka bânnè dhukon ro'-kantowan kassa', Ka'. Mon ghulâ bân sampèyan, karna sanèka Madhurâ nèka dhukon nèka bânnya'. Tokang pècetta ana', dhukon, dhukon kandhu' nyamana. Kan ghi? Tokang pècet, dhukon, dhukonna tolang. Tapi dhukon pècet. Dhâddhi bânnè kassa' sè maksod hadis nèka. Dhukon pasèra sè ta' èparèngaghi entarè? Dhukon sè ajellassaghi parkara sè bhâkal dâteng. Pèhè tèngghu. Ka', bân ghulâ atokar tho' bân nè'-binè'. Anapa ghi? Ini ghutana, Lè'. Oh iyâ, korang loros ghârissa, Lè'. Arè ghu'-lagghu'. Nyamana binèna sapa, Ka'? Siti. Ah. Siti jâ' naghin obâ situ. Arè budiyân mon ta' èobâ, sè binè' rè ghu'-lagghu', Lè', ah. Nèka sè ta' ollè. Dhâddhi ajellassaghi parkara sè bhâkal dâteng nèka sè ta' kèngèng. Nèka pastè lècèk nèka, pastè nakal. Mon salaèn Kanjeng Nabi pagghun nakal nèka. Dhâddhi mon salaèn Kanjeng Nabi akantha sè bhâkal dâteng, ta' osa parcajâ sampèyan. Mon parcajâ, pastè kalèro. Kecuali akantha parkara sè bhâkal dâteng, parkara sè bhâkal dâteng nèka kèng bâdâ dâ-tandhâ antara sabâb bân musabâb. Contona, ondhem petteng, pas adhâbu panjhennengngan, "Ojhân dhâggi' rè." Dhâggi' nèka kan bhâkal dâteng. Tapè ta' sala sampèyan, karna sampèyan bânnè nebbhâk, karna bâdâ hokom sabâb musabâb. Napa sabâbbhâ? Bâdâ ondhem. Musabâbbhâ? Ojhân. Biyasana mon bâdâ ondhem, ojhân. Nèka nyamana ngangghuy hokom adat, hokom kabiyasaan. Bhunten ta' dhusa sampèyan mon ngoca' sampèyan ojhân dhâggi'. Makan cabbhi bânnya'. Sampèyan pas adhâbu, "Kè' tabu' dhâggi' kè, Cong." Bhunten, ta' kalèro nèka. Kan nebbhâk sè bhâkal dâteng. Èngghi, karna kèng biyasana mon ngakan cabbhi kè' tabu'. Sanèka lho. Kèng mon laèn nèka ta' ollè, ta' kèngèng. Tapè mon è Madhurâ napa, jhâ'? Jhâ' mon è Madhurâ nèka napa sè jhâ' bâdâ mon è Madhurâ nèka. Arowa bhunda jârèya. Wah, bâdâ wak-kowak mon. Hu? Sapa matèya jâ? Ente', hubunganna wak-kowak amonyè bân rèng matè jâ apa, Bu? Bânnè mon ondhem bân ojhân kan lakar bâdâ hubunganna, karna ojhân dâri ondhem kan sanèka ghi. Ngakan cabbhi peddhis kè' tabu' bâdâ hubunganna. Apa-napa? Karna peddhis nèka ketika bânnya' ghâllu bahaya ka lambung, kè' tabu' wajar. Mon wak-kowak amonyè bisa bâdâ rèng matè jâ maksodda dâ' remma? Ajiyâ bânnè, Ka'. Kabiyasaan dâ' remma. Oh, mon amonyè wak-kowak, wah, biyasana bâdâ rèng matè. Jhâ' ngoca' biyasa, ghulâ marè ngobu wak-kowak, Ka'. Haram-haram mongghu nè. Sè ngoca' abillahi kèng ta' biyasa abillahi ghulâ. Haram marè ngobu ghulâ sè nyama wak-kowak, èberri'na orèng. Bân malem è dâ' langghâr. Wuk. Entorot bi' ghulâ. Wuk. Entorot. Ètè'-dântè' abit ollè sanapa mènggu pagghun dâ' rèng matè. Pan abit wak-kowak ka matè dhibi'. Mara ètè'-dântè' polana orèng ta' lem matè. Bi' ghulâ kaloppaè ta' èpakanè du arè, Ka'. Kèng kaloppaè, Ka'. Hah? Ta' onèng kèng kaloppaè bi' ghulâ ta' èpakanè. Wah, bâdâ sè adhâbu sampèyan. Bhunten, Tad, è kanto mon bâdâ wak-kowak amonyè, pastè bâdâ rèng matè, pastè nèka ta' kèra burung. Bânnè marghâna wak-kowak, adâ' hubunganna wak-kowak bân malaèkat maot rèya, Ka'. Mè' kapatèyan nongghu kapan monyè wak-kowak. Bâdâ hadis qudsi, "Ana inda dhonni abdi bi." Sèngko' tergantung parsangkaanna tang kabulâ dâ' ka engko'. Nèka dhâbuna Allah. Mon pan wak-kowak amonyè ajunan nyangka bâdâ rèng matè, bâdâ rèng matè, matè ongghu tatangghâna, Ka'. Bânnè marghâ wak-kowak, tapè marghâ parsangkaanna ajunan dâ' ka Allah ka'dinto bi' Allah ètorodhi. Bâdâ hadis nèka, hadis qudsi. "Ana inda dhonni abdi bi." Mangkana rèng binè' mon ra-noraèn pastè teppa' kabbhi. Bânnè marghâ tora'anna, kayakinanna dâ' ka Allah sè adhâddhiyâghi parkara ka'dinto tomèbâ. Engko', Lè', mon amèmpè ghighi bhungka', kalowarga bâdâ'â matè. Matè, Bu', lakèna, Bu'. Ongghuwân, ongghuwân. Mangkana sampèyan mon mèmpè ghighi bhungka', jhâ' ma'naè kapatè'anna. Engko' mèmpè ghighi abhungka', palèng kèng nemmowa pèssè. Sampè' lem-malem ta' nemmo pèssè, dompètta lakèna bhungkar. Mangkana jhâ' ampon ra-noraè jhubâ', Bu', ghi, Bu', ghi. Onèng kèng ollè, Ka', ra-noraè, Ka'. Apa sè ta' atoranna jhâ' mandi'i rèng matè kapan molè? Kèng mon è madâjâ rè dhâddhi. Dhâddhi apa? Dhâddhi jhârângkong. Mè' ètemmo, Bu', jhâ' engko' sè mandi'i, Lè'. Mayyiddhâ lèca'. Mon lèca' ajâ adâ' ta' dhâddhina, Lè'. Buk. Mon dhâddhi sè ènggerra rowa, Buk. Mon lèca' jâ ta' kèra dhâddhi. Ambu, ambu, ra-noraèna ka ambu, Buk, Buk. Oi. Oi. Sè ngajhâk ampo ra-noraè, ta' ollè. Ra-noraè parkara sè bhâkal dâteng nèka ta' ollè, kecuali ca'èpon ghi' bhuru. Parkara lakar bâdâ kaètan sabâb bân musabâb ollè, sabâb musabâb ollè bi' sampèyan ètebbhâk. Paham iki? Ollè. Ca'èpon ghellâ', cabbhi bân kè' tabu'. Nèka lakar sabâb musabâb, lakar hukum sabâb akibat nèka. Napa polè? Ondhem bân ojhân. Lakar mon ondhem petteng biyasana ojhân. Otabâ ojhân terros, pas ngoca' sampèyan, "Banjir kèdhi' rè." Ta' napa dhâbu sanèka, Ka'. Bânnè sampèyan kèng nebbhâk kèdhi' ajhungghâlui Pangèran, bhunten. Biyasana mon ojhân terros nga' nèka pastè banjir sanèka, lè. Dhâddhi bânnè nebbhâk sampèyan nèka. Noro' hokom kabiyasaan. Kèng mon wek-kowek bân rèng matè, bhunten, dâ' hubunganna, Bu'. Adâ'. Lèca' bân jhârângkong adâ'. Bâjâ, iyâ mon jhârângkong lèca' ghun nèngkon matakonè orèng. Kan èngghi, ènyamaè jhârângkong kan bulân kadhâng ajhârângghâ', kadhâng ajhârukong. Mon lèca' ajhârukong adâ' remma. Bâkal èngghi, Ka'. Rèng lambâ' kan sanèka mon ènyamaè. Jhârângkong, kadhâng ajhârângghâ', kadhâng ajhârukong. Bellija, marè belli, èpajhâjhâ. Rokat, terro kèng ta' angkat. Landhu, akellan sè monondhu. Tongket, kadhâng ètongtong, kadhâng ètekket, kan, dè. Masih kèng, aè lèca' ngene. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Lalu, apa hubungannya dengan acara haflatul imtihan mangkèn? Yang ingin saya sampaikan, kalau setiap nabi itu punya hal yang tidak bisa dimiliki orang lain atau yang disebut dengan mukjizat, begitu juga Al-Quran punya i'jaz. Yang salah satu i'jaz, kehebatan Al-Quran juga kehebatan Kanjeng Nabi, bisa nebbhâk parkara sè bhâkal dâteng. Kanjeng Nabi pernah menyatakan sesuatu hal yang akan datang terkait masalah ilmu syariat, terkait masalah madrasah, terkait masalah pendidikan. Ternyata mangkèn ka'dinto ampon dâpa' dâ' sè èdhâbuwâghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Ponapa dhâbuna Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi dhâbu sanèka, "Bada'al Islamu ghariban, wa saya'udu ghariban kama bada'a." Islam itu dimulai pertama kali dengan aneh. Islam dâteng ka'dinto èangghep ta' wajar. Mè' wajarra, Ka'? Orèng nyembâ patung, datanglah Islam menyembah Allah. Orang yang diperdebatkan itu adalah masalah syair. Quran datang dengan kalimat yang lebih indah. Sehingga orèng sè narèma Islam ka'dinto aromasa ta' nyaman. Apa-napa? Ta' biyasa, aneh, asing. "Bada'al Islamu ghariban wa saya'udu gharib kama bada'." Islam itu datang aneh. Dâ'-adâ'na Islam dâteng nèka sè kennal dâ'-adâ'na aneh. Orèng nèka apa Islam jâ? Jhâ' dhing dâ'-adâ'na nèka adhep ka attas, mangkèn bhâjâng dhep ka bâbâ, pas bâdâ ruku'na, bâdâ sojuddhâ. Dhâddhi ka rèng Arab nèka aneh. "Wa saya'udu ghariban kama bada'a." Nanti di akhir zaman. Makanya pakai saya'udu. Nanti akan kembali aneh Islam itu di akhir zaman. Kama bada'a, sebagaimana permulaannya. Pas Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Fatuba lil ghuraba." Kèn-kènga'è sahabat, sè aneh, sè nè-bânnèyan nèka justru sè bhâkal ontong. Akhirnya sahabat bertanya, "Apa ghuraba itu, ya Rasul? Ponapa sè ènyamaè ghuraba?" Kanjeng Nabi ajâwâb, "Nasun qalilun shalihuna baina nasin katsir, may yubghiduhum fil khuluqi aktsar mimman yuhibbuhum." Ghuraba itu adalah kelompok yang sedikit, kènè' dhiddhi' è antarana orèng bânnya', kèng makè la sakonè' pagghun bhâghus, orèng sè bâji' lebbi bânnya' ètèmbhâng orèng sè senneng. Kapan itu terjadi? Nanti di akhir zaman. Islam itu akan aneh lagi, akan terjadi gharib. Napa gharib, ya Rasulullah? Islam manèka sakonè' orèngnga sè bhâghus, sè bhâghus sakonè', sè ta' bhâghus bânnya', sè bâji' lebbi bânnya' ètèmbhâng sè senneng. Kaulâ atanya'a ka sampèyan mangkèn, Islam nèka mon loros, kèra-kèra orèng bânnya'an sè lebur napa bânnya'an sè ta' lebur? Kaulâ atanya'a mangkèn, è akhir zaman ka'dinto, kapendidikan agama, bânnya'an orèng sè lebbi jâ-ngajâ kapendidikan agama, napa kapendidikan sè bânnè agama? Bânnè aghâma, ta' osa Pamekasan, Bhângkalan, dân kaulâ dhibi' ka'dinto orèng dhisa, wong dhèso. Kèng orèng ta' parcajâ mon kaulâ orèng dhisa polana mowana nga' rèng Jakarta kan kaulâ. Saya orang desa. Kèng mangkèn madrasah ka'dinto sudah mulai kurang dapat perhatian dari masyarakat. Sehingga tor kadhâng madrasah nèka neng ghi' mot-paèmot, ta' langkong kèyaè, padâpa'aghi dhâggi' panceramah. Ma'lè masyarakat ka'dinto lebbi semangat masakola'an. Neng mangkèn bânnya' ta' èbâ' ka madrasah, kèyaè. Maaf, itu di Bangkalan kalau saya ceramah. Bahkan, pondok pesantren samangkèn, kalau tidak ada pendidikan formalnya, ta' kèra bâdâ mondhuk, Ka'. Akhirnya, karena kondisi membutuhkan, memang lakar darurat kodhu bâdâ, akhirnya para kiai mendidikan pendidikan pesantren dan diadakan pendidikan formal. Mon tadâ' formal lah, poro kecap ta' kèra bâdâ rèng entar, Ka'. Ongghuwân. Akhèrra bi' kèyaè èberri'in formal. Bânnè kèyaè kèng aobâ mangkèn, bânnè kèng ta' salap kèyaè. Bânnè kèng ta' zuhud kèyaè. Apa-napa mè' èberri' pendidikan formal bi' kèyaè. Mon ta' èberri' formal, akhèrra orang-orang tidak ke pesantren tapi cari pendidikan formal di luar sana yang bukan pesantren. Mon la pondhuk sè neggu' formal, pastè bhendher, Ka'. Karo nyamana MA, karo kèng nyamana SMP, essèna Ta'limul Muta'allim, ya bâdâ bahasa Inggris, ya bâdâ dhi'-dhiddhi' rowa. Geografina bâdâ, IPA-na bâdâ. Kèng sè palèng penting, akhlak. Makè la SMA, kèng mon pondhuk pesantren, kapan lèbât ustadda, manjheng dâ' èka. Coba mon sè bânnè pondhuk. Halo, Pak. Èngghi napa èngghi? Kenapa? Ta' bisa, Ka'. Nèka Kanjeng Nabi sè adhâbu nèka. Pondhuk mangkèn, kèng mon tadâ' formal la, ta' entar orèng, Ka'. Apa-napa? Dhâddhi sè dhâddhi okoran bânnè pondhugghâ mangkèn. Formal la, apa-napa? Mon pondhuk ta' ollè ijazah. Mon ta' ollè ijazah, tako' ta' alako. Kapan ta' alako, tako' ta' ngakan. Cang sèra kapan ta' andi' ijazah ta' ngakan, Ka'? Jhâ' ghâjâ ta' andi' ijazah lempo. Napa ijazahna ghâjâ, Ka'? Èngghi napa èngghi? "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Setiap sè aghâremmet bâdâ è bhumè, ka'dinto ètangghung rejhekkèna sareng ajunanèpon Ghustè. Ijazah bânnè ètangghung Allah. Mangkana kèyaè ghi' soghi, Ka'. Makè ta' andi' ijazah. Sapora, sapora. Ghulâ rèng bânnè kèyaè kala' akandhâ nèka. Tèngghu bi' sampèyan. È ka'emma bâdâ kèyaè mèskèn, meskipun ta' andi' ijazah. Anapa? Rejhekkèna manossa nèka ètangghung bi' Allah. Kèyaè, neng-enneng toju' adhikkèr dhâbârâ. Ètabâng rejhekkè, teppa'. Sampèyan ètabâng bi' rejhekkè, sampèyan nabâng rejhekkèna. Apotra ta' ètemmo dâ' iyâ maèn sudur. Orèngnga nabâng rejhekkè, rejhekkèna nabâng orèngnga. Coba lè sampèyan neng-enneng la. La adhikkèr dhâbârâ, tasbihna potèr jhâ' ambu sakalè. Dâri sobbhu sampè' dhuhur. Insyaallah mattowana ngoca', "Potèr tasbihna, Cong, pan lapar dâggi' kella tasbihna èko." Makomma laèn, Ka'. Laèn ta' padâ bi' makomma kèyaè ghulâ bân sampèyan. Èngghi? Apa-napa? Korang yakin. Sampèyan pas ta' alako. Makana apa? Pas sanèka. Mon kèyaè, "Ya Allah, kana' jhâ' Allah." Kèng coman, ghulâ bân sampèyan nèka makamma bâdâ duwâ', bâdâ makom kasbi, bâdâ makom tajrid. Kasbi, kodhu alako, Ka'. Bâdâ makom tajrid. Mon orèng sè palèng tèngghi ka'dinto, Ka', ta' osa alako, dâteng dhibi' rejhekkèna, Ka'. Mangkana ghuru dân kaulâ, Allahu yarham, Kè Haji Zarkasi bin Abdul Hamid pernah adhâbu, "Manossa jâ, Cong, rejhekkèna bâdâ tello' macem. Bâdâ rejhekkè jâ padâ bi' bâlâbâ." Tao bâlâbâ? Laba-laba. Bâlâbâ nèka dâ' remma. Alako, bhunten ta' alako, Ka'. Aghâbây roma, marè aghâbây roma, pas dhâbârâ adzikir. Akhèrra, lala' lèbât takaè èompa'. Règgu lèbât nyangsang èkakan. Kèng neng-enneng. Sanèka kèyaè nèka, aghâbây roma, aghâbây dâlem, pas aghâbây pondhuk, adzikir ta' kalowaran. Tèdung, kol 7, tok, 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 bâdâ tamoy. Dâri ka'emma? Kowèl, Kèyaè. Parlo napa? Ghu' malem imtihan saon rabuna. Bisa, Kèyaè? Bisa. Amit, Kèyaè, molè 100. Makomma tajrid. Ngoddhiyaghi, Ka'. Tèdung kol 7, ro. Tok, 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 tok. Kakè, tè. Iyâ, Na'. Jhâng-onjhângnga. Enjâ', Na'. Sè bâri' ro pola bâdâ terro èkabelliyâ sapè. Dhâddhi bâdâ rejhekkèna nèka nga' bâlâbâ. Sèra ca'èpon ghuru dân kaulâ, rejhekkèna kèyaè. Tèghâl. Cè' lakar bi' Allah èpalaèn, Ka'. Mon kèyaè kodhu alako, pottrana sampèyan sèra sè molanga? Ta' ènggi? Èpa ta' padâ. bi' Allah. Mon pas sampèyan sè ollè cabisan, kèyaè ollè apa? Akhèrra kèyaè ollè cabisan, sè nyabis, ya sampèyan, Ka', èngghi. Mon salaman ka kèyaè rowa, pas èter-poter bâriyâ tèghâro ghâ' adâ' pa-apana rowa. Ya enjâ', ghulâ ngabâlâ sanèka sampèyan ma' lè ngartè. Mon kèyaè asli tanya'aghi ka kèyaè nèka. Adâ' kèyaè sè pèssèyan jâ, Ka'. Adâ'. Ghâbây nampa jâ ngèlè ghâbelli ta' paraddu. Bo', ghulâ, ampa ta' parcajâ sampèyan. Ghulâ mobil kredit. Kaonjhângan, bânnè kèng ta' èberri' songkeman ghulâ. Kèng nyongkem. Amplop nya'-bânnya' rowa bi' ghulâ èbuwâng kabbhi. Haram èbuwâng kabbhi. Hah? Èkala' essèna. Wè, nyeggu cè' bugâng, èbuwângnga bân essèna. Makè la nga' nèka ghulâ kuliah kèya lambâ'. Abu sajjhâm la nèka. Abâ' jhâ' arang-korangan, Ka', mon 2 jhâm nèka nonjhâng du kalè ghulâ. Nyeggu karo è kantos è lem Jum'at, jhâ' makè è roma padâ lem Jum'at makè. Hahaha, ko. Abâ' padâ tao, padâ ngèdhing bhertah jhâ' mon malem Jum'at padâ bân matè orèng kafir 70, Ka'. Ajâ mon sakalèyan, mon du kalè. 140 orèng kafir ghemmet. Mon tello kalè, 210. Mon èghenna' è pa' kalè, bânnè karo orèng kafir sè matè makè sè lakè' jâ talka. Pon. Pramèla ka'dinto, di akhir zaman, kata Rasulullah, "Wa saya'udu ghariban kama bada'a." Kalau dulu Islam aneh, mangkèn Islam akan kembali aneh. Jhâ' heran kalau sekarang ada ulama yang tegas. Èokom nangghânan, Ka'. Mangkana ghulâ mon pidato lo' cè' ghârrâna malemes dhi'-dhiddhi'. Dinah mon karo pidato lemmes, sè pentèng ka roma ghârrâ dhâggi'. Kan hahaha ko. Maksoddhâ kandhâna nèka, Ka'. Apa-napa? Mon èokom kabbhi adâ' sè madâpa' hokom. Èngghi napa èngghi? Kèng mon lèca' kabbhi, Islam bi' orèng jân ènyèk-tanyèk. Akhèrra ulama nèka cem-macem. Bâdâ ulama sè kerrèng, makè èokom pagghun kerrèng polè. Èokom polè, kerrèng polè. Èokom polè, kerrèng polè. Iyâ bâdâ sè lèca', makè èpamaso' pagghun lèca'. Maso' okoman, adhu, jhâ' pampenthongnga ngara. Jhâ' kan dhâ' kèyaè dâpa' dâmmereng dinna' rèya. Wah, hahaha, ko. Lah kan memang al-ulama warasatul anbiya. Ulama kalimatta jama', anbiya kalimatta jama'. Ulama pan-bârâmpan ulama, pewaris pan-bârâmpan nabbhi. Mè' ngangghuy kalimat jama' kabbhi. Ulama nèka cem-macem, mè' cem-macem. Polana nabbhi ka'dinto cem-macem. Dhâddhi nabbhi cem-macem awaris ka ulama ta' padâ. Bâdâ nabbhi ka'dinto kalem, lemmes. Bâdâ. Nabi Harun. Ada nabi itu kerrèng, pasèra? Nabi Musa. Nabi Musa nèka kerrèng, Ka'. Jhâ' kodhu kèng orèng. Malaèkat maot ro-moro nyabudhâ nyabâna ta' tor-totor, èsantap tèngèl 40 taon, Ka'. Ottèyaghi ghu'-lagghu', Ka'. Nabi Musa. Nabi Harun ketika èdina ka Gunung Tursina, pas ro-moro ètemmo pengikutnya ada yang namanya Musa Samiri, ka'dinto pas aghâbây persembahan sorobi'un. Pas mapolong emmas, èghâbây patung emmas, pas èsembhâ. Ètanya'aghi bi' Nabi Musa ka Nabi Harun, "Lah, mè' ètoron bi' kakè Harun?" "Èngghi bi' ten ghulâ dânta'aghi ka sampèyan." Nabi Harun èkala' jhângghung, èbhântèngngaghi, jhângghung potè saparo, Ka'. Nabi Musa nèka kerrèng, tegas, kowat la kerrèng. Mangkana Bani Isra'il, Nabi Musa nèka toman matè'è orèng sakalèyan. Mangkana ketika Nabi Musa arè kèyamat èpènta'è partolongan, Nabi Musa ta' bângal. Qala nafsi, nafsi, ta' bisa, bâng-sèbâng. Engko' toman kalèro, toman matè'è Bani Isra'il. Mè' patè'è, bânnè kèng èpatè'è, èkala' èonjheppaghi, matè. Mangkana kan lambâ' bâdâ amalan, "Wajahku Nabi Yusuf, tanganku Nabi Musa." Kan dâ' iyâ lambâ' ghi. Hom ajiku Ajinomoto, sa' suwing, suwing, suwing. Kan bâdâ lambâ'. Arbi Joko kaya Panji, Arbi Jeki, la ilaha illallah, tanganku Nabi Musa, rupaku Nabi Yusuf. Kan dâ' iyâ lambâ', bâdâ lambâ'. Mè' apal, mè' apal ghulâ. Wong apa lagi? Jhâ' ghântheng aslina ghulâ nèka, jhâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, mangkèn ampon dâpa' ka sè èdhâbuwâghi Ghustè Kanjeng Nabi. Aghâma ta' patè èpentingngaghi mangkèn, Ka'. Sehingga pendidikan pun mangkèn kalau tidak formal, seakan-akan saka'dinto. Tapè ajunan sè bâdâ è pendidikan salaf, sènga' jhâ' obâ, Ka'. Tinggal, bhunten ta' kalèro pottrana panjhennengngan sakola formal, kèng sènga' madrasah sè tulèn, sè ngajhâri kètab, sè ngajhâri Qur'an, sènga' jhâ' panyèmpang pottrana sampèyan dâri ka'dinto. Apa-napa sabâb? Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Fatuba lil ghuraba." Lakar akhir zaman madrasah nèka ta' kèra èangghep, ta' èangghep. Èangghep mangkèn, Ka'. È dimma bâdâ madrasah ollè bhântowan? Kèng mon sakola negri, abbhu, jâ rajâ. È kamma mangkèn bâdâ ghuru madrasah ollè bhântowan? Adâ' ghâjina. Kèng mon pegawai ASN, PNS, abbhu, bân bulân 4 juta, 5 juta. Sè ngajhâr kètab, Pa' Kè, Pa' Ustad kèro, Ka'. Tinggal, pasabbhâr, Ustad. Madrasah sè ngajhi aobâ sampèyan, sè ngajhi èlmo syariat, jhâ' panyèmpang pottrana sampèyan. Lakar dianggap aneh, dianggap asing. Ta' èkendhâ'i orèng mangkèn, apa-napa? Aneh. Tapè fatuba lil ghuraba, sè ontong, sè aneh kadhi ajunan ka'dinto. Amin, kotè. Allah. Ètè'-dântè' pagghun ta' nyaot. Oteppa' karè ngapa kowèl rèya? Mon nèko pangajiân, makè ta' nyambit, ta' aghuli lèghâ dâ' iyâ, Ka'. Ma' lè ètemmo jhâ' ghi' odi'. Pas engko' sè sossa ngajhi dinna'. Jelas ènggi? Paham ènggi? Ah, yâ wis molè mayu. Yâ mon la paham. Jhâ' molè. Dhâddhi ka'dinto, Ka', dhâddhi mon mangkèn saakan-akan ta' paradu aghâma, ta' osa heran, jhâ' gheddhâ nunju'aghi dhâbuna Kanjeng Nabi ka'dinto bhendher. Ènggi, kamma mangkèn, jhâ' naghin pengajuan proposal ka Pemprov untuk ollè bhântowan madrasah. Ta' èna-karèna ta' lè-ollè, Ka'. Untuk kesejahteraan para ustad, adâ' pa-apa ènggi. Jhâ' ustad nèka mangkèn ngajhâri kètab, ngajhâri Qur'an, bân bulân èberri' bârâmpa, jhâ' tor kadhâng nèng 200.000, Ka'. Ta' osa sabun, karo kong lèka èlang nèka. Èkenyot pa' kalè la tadâ' kokossa. Tanggi mon 200.000, Ka'. Jhâ' samporna mangkèn 27. Mè' tokang adhâghâng è roma ghulâ. Ngajhi ya paèlâ ghellâ'. Tanggi. Ta' èarghâi, padahal sè ngajhâri aghâma, sè ngajhâri kètab, nèka bânnè coma ontong è dhunnya, Ka', bhâkal salamet è akhèrat. Mè' tadâ' arghâna mangkèn, lakar bi' Kanjeng Nabi èkabâlâ, asing lakar è akhèrat. Bhâkal ta' kèra èna-karèna bi' orèng. Kèng, fatuba lil ghuraba, ontong sè nè-bânnèyan nèka. Sè ta' èangghep nèka sè ontong, ka'dinto sè bhâjjhrâ. Pasèra? Pottrana ajunan sè bâdâ è ka'dinto sè bhâjjhrâ. Amin, tèh. Allah. Billahi molèya bhâi. Enjâ' bânnè kèng ngambul ngangko. Mandhâr bâdâ salamet. Tèghâl, Bu', pasabbhâr, sènga' pottrana. Pala sè towa'an èpakalowar, alè'èng sabâ'. Sakola formal kadhi napa? Sabâ' ghi' lagghuna kèng lem-malem, sènga' jhâ' sampè' ta' ka madrasah. Ka madrasah diniyah, tèh, ènggi? Aneh lakar, ta' penting lakar, ta' patè èurus lakar. Abu, mon SD, ghulâ sering acarèta. Èpandi'i, èsoroè, èsaragamin, katèmang, salebbâr èpasangaghi. Kèng mon SD, èladhinè nga' nèka. Coba mon mangkat madrasah. Kemma kalambhina, Bu? Jhâ' dhibi' lomari bârâ', ro. Engko' rèpot è dâlem jeddhing. Wabu, koccana sè èpasang teppa' kadhi ghutèna. Apana èangghuy nyellem bân pèng-kopèng. Èngghi bâjâlân aghâl jungghâlân enga' parao bânnya' ghâllu emba'. Sarongnga èpasang dhibi'. È SD èpasangaghi calanana. Kèng kapan madrasah sarongnga pasang dhibi'. Jhâ' nè'-kènè' ghu tao sarongan. Èkolpet, èkolpet, èghulung, èghulung, èpangangkat. Mangkat ka madrasah, dâpa' tengnga jhâlân lorghâ èghulung pakatas polè. Mangkat polè, para' dâpa' ka sakola lorghâ èghulung pakatas polè. Maso' ghâlem kellas karè ghulung nè bâbâ dâ' pa-apa sakalè. Karè èssèna tello' dal kandon. Ca' ghellâ' ana' kakè, Bu. Atoro' ta' man-toman. Bisa pas ro ngonjhâng ko', Bu. Lè temmo makè nè'-kènè' gherrâ. Yâ makè nè'-kènè' mon gherrâ. Makè rajâ mon lèca. Ngoyang sè bâbâ, jhâ' onjhâng kèya gung-sènggungan. Bânnè nyènggung, nabrak nyamana rèya. Mandhâr bi' Allah bâdâ èpasalamet, amin. Dhâddhi ta' osa ghetton, ka'dinto ampon èsampayaghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi 1400 yang lalu, bân ta' kèra kalèro. Karna Kanjeng Nabi Shadiqul Masduq Al-Amin. "Wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Dhâbuna Kanjeng Nabi ka'dinto bânnè dâri napsona, tapè kalowar dâri wahyuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalèro, ta' kèra. Lopot, ta' mungkin. Karna Kanjeng Nabi ka'dinto pastè bhendher. Mandhâr kaulâ bân ajunan bisa èjâ-kajâ, bisa ètahan. Ta' nyaman, ta' èartè'è, ta' èarghâi, ta' èangghep. Lakar Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Kèng, fatuba lil ghuraba." Ontong sè ajhâr èlmo aghâma. Dinah makè ta' èangghep. Tinggal ustad makè dâ' pèssèna. Pasabbhâr sampèyan sè ontong. Dinah makè ros-koros. Makè abit ta' toron, ta' pa-apa. Apa mon lempo, berrâ', Bu. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sanaos sambi aghâjâ', samoghâ sè èpadâpa' bisa èngen-kangen. Bân dhâddhi motivasi ma'lè ghulâ bân sampèyan ta' pang-nyèmpang dhâri syariat. Kal qabid 'alal jamrah. Lakar syariat nèka padâ bi' rèng negghu' mardhâ, jhân sekken sajân bulla. Tapè kaulâ bân ajunan mon bisa jâ-ngajâ, insyaallah è dhunnya bhâjjhrâ, è akhèrat maso' sowarghâ. Allahumma. Manabi bâdâ bhendher, asli fadl dhâri Allah. Manabi bâdâ sala, asli ombâr dhâri kaèndhângan bân kabudhuwân Kholil Yasin. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.